Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kuşlarımla beraber keyifli video hazırladım. Muhabbet kuşları, tünemeyi ve uçmayı çok severler. Kafes dışında rahatça konabilecekleri, hareket edebilecekleri yerler hazırlayın. Yemleri dışında verdiğiniz ürünleri de orada verin. Yem dışında yaptığınız mama gibi karışımlara çok fazla ürün katmanıza gerek yok. Ben sadece kırmızı pancar, havuç, bebe bisküvisi ve haşlanmış yumurta veriyorum kuşlarıma. Ve bunları karıştırarak değil, hepsini ayrı kapların içinde veriyorum ki doğru şekilde beslenebilsinler. Sizler de eğer isterseniz nasıl bir mama hazırladığımı sizlere göstermek isterim. İlerleyen zamanlarda muhabbet kuşlarının nasıl kolayca ele alışabileceklerini göstereceğim. Sizler de aklınıza takılan, cevabını bulamadığınız sorularınız varsa sorun yorumlarda beraber cevaplayalım. Takip edip kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum.